Ti ho tirato dei cani su una pista di neve, ho chiuso con danni in una pisca cinese Tretta e sei arrivato e hai fatto ding dong, noi siamo dentro e fumiamo ping pong Ok mi sarà preso un raptus, ma quello non capisce un cactus Mi ho messo una mano alla cavessa, poi una mano alla capezza Vi faccio saltare come l'ite di tequila o vi faccio saltare come l'Iran Se fumo la Spagna dopo la California, una canna grossa più una canna mozza Te hai una canna corta, ma lo vuoi capire? Le stasera vuole uscirne Stasera vuole uscire, stasera vuole uscire Pare io esco protetto, quindi io entro da retro, perché niente metto a detetto Cose loschi e vaticano, cose nostre vaccipiano Hai la tosse vacciniamo, quanto grano maciniamo Non tiriamo ma tiriamo, fumo solo quella buona Tipo certa spezia alla spezza, o certa crema cremona Ho la vita di un medico, però sono a casa con la guida e non predico Sembra che bevo birra da un secolo, Max mi spedisce la sua IPA dal Veneto Tu hai la lina, infatti sei molliccio Faccio shock slam, sembro big show Ogni live dice questo è un big show Grazie a Dio c'è l'Olanda dentro l'armada Si c'è la ultracoma e quelli allo Stato Se sei intelligente è il tuo primo Stato Tra riempire con rappi il mio primo Stato Quando senti la mia roba dice lei Come l'Akers Mi suonò della rietta Ho la fame e la sette Ma hai mollato una presa Cose nostre va ci piano Cose grosse va ci cauto Che se noi ci agitiamo Pare poi ti agitiamo Serve this with butter and maple syrup And Look how succulent that looks I mean First impressions Mmm Oh, it's hot Fuck, that's amazing Mmm Yep, this is the new fave Definitely Like This This has this like bread butter pudding vibe And it's like sticky as hell It's like the best texture And It's So pure It is my new favourite It is going to be difficult not to make every day But literally this is just a Sunday morning thing Because The carb content is real You have to respect the carbs Because they make you stupid And they make you tired So Don't planning Don't plan on working afterwards Like I can't even talk I can't even talk But I can't even look